Dans son palais, tout s'écrit. Glória. Dans son palais, tout s'écrit. Glória. Dans son palais, tout s'écrit. Glória. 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 Nakise sengo zala ngona tongo aleluya kobetela Yesu maboko makasi. Oui, tovandi na kombo na Yesu. Podemos sentar em nome de Jesus. Napesi Nzambe merci mpona tongo malamu. Eu agradeço a Deus por a linda manhã O amonisi biso susu. que nos fez ver mais uma vez. Bien-aimé toloba yango à chaque fois. Bem amado, nós dizemos isso cada vez. Kolala kolamuka. Dormir e acordar Essa habitude te. não é um hábito. So tolali tolamuki. Se a gente dormiu e acordou, Parce que Nzambe ele mtazo permettre é porque yango. Deus é quem está a permitir. So ki tolali Se tolamuki. nós dormimos e acordamos, Eza a cause ya bolingo ya Nzambe na bavi na é biso. por causa do amor de Deus em Eza nossas Nzambe ele vidas. mta permettre biso tomonana na tongo É alelo. Deus que permitiu para que a gente vivesse na Eza manhã de Nzambe ele hoje. mta permettre ngana yo tolamuka na tongo É Deus é alelo. que permitiu que eu e você acordamos na manhã de Pour ceux qui hoje. peut a permettre yango te tonga tolamuka Porque se te. Ele não poderia permitir, nós também não poderíamos Lokola acordar. bolingo ya Nzambe na bavi na biso ezanga ebandeli mpe suka. Como o amor de Deus na nossa vida não tem princípio nem Yango na fim. Nzambe asali nga na yo ngolu. É por isso que Deus nos concedeu a Amonisi graça. biso susu mokolo alelo. Nos fez ver mais uma vez o dia Nzambe de asali nga hoje. na yo ngolu. Deus nos concedeu a Amonisi biso graça. susu tongo alelo. Nos fez ver mais a manhã de Ntongo oyo hoje. bamingi bazoluka A manhã yango. que muitos estavam à Ntongo oyo procura. bamingi bakanaki bamona Na yango. manhã que muitos esperavam Me ver. opportunité epesameli bango Mas te. essa oportunidade não foi lhes Nga na dada. yo Nzambe papa asali biso ngolu. Eu e você, o Pai, Deus do Pai nos Amonisi fez biso a graça. tongo alelo. Nos fez ver a manhã de Tika hoje. Nzambe papa. Deixa que Deus do Azala Pai, Nzambe akovisite biso na que tongo seja Deus que alelo. vai nos visitar na Azala manhã de Nzambe hoje. akomona biso na Que tongo seja o Deus que alelo. vai nos ver na manhã de Azala Nzambe hoje. akopesa biso makasi na Que tongo seja o Deus que vai alelo. nos dar a força na manhã de hoje. Naza reconnaissant na papa nanga. Eu sou reconhecente com meu pai. Papa azwa nga dans les néants. O pai que me tirou do zero. Bien aimé, so abi dans les néants vraiment. Quando dizem mesmo do zero, é mesmo do zero. Papa azwa nga dans les néants. Esse pai que me tirou do Et nada azwa formé nga está a me formar tena étape oyo nga nakomi até nango. nessa etapa que eu Bien cheguei. aimé, kozala na papa boye eza ngolu Bem, makasi. ter um pai assim é uma graça. Parce que eza na bapapa ebele bakokaka te koforme bana na bango. Porque tem muitos pais que não conseguem formar os seus Eza na filhos. bapapa ebele babengamaka bapapa me baza capable te ya koforme Tem bana na muitos pais que bango. foram chamados de pai, mas não têm capacidade de formar os Mais seus papa na filhos. biso aza capable ya koforme biso. O nosso pai é capaz de nos So formar. natelemi nazoteya sango malamu c'est à cause ya Se papa. eu levantei e pregar a boa nova é por causa do pai. So natelemi nazoteya sango malamu eza parce que Nzambe apesanga papa moko aza capable ya Se eu nyonso. levantei para pregar a boa nova é porque Deus me deu um pai que é capaz de tudo. So natelemi nazodefendre comme Yesu eza parce que Nzambe apesanga papa aza na capacité ya koforme. Se eu levantei e estou defendendo o nome de Deus é porque Deus me deu um pai que tem a capacidade Bien de nga na formar. bandeko otangaka a Bible mais comprendre na bandeko comprendre Bem, yango. amado, eu só lia a Bíblia, mas não compreendia. Na bandeko otanga a Bible na occasion moko ya koluka pongi. Eu li a Bíblia numa maneira de procurar o sono. Ozotanga a Bible mais ozo comprendre eloko te. Você está a ler a Bíblia, mas não está a compreender Mais Nzambe nada. apesinga papa moko malamu. Mas Deus me deu um bom pai. Alakisinga ke batangaka a Bible Me boye. ensinou como ler a Songo Bíblia. comprendre te fo banda ne Se bandeli. você não compreendeu, tem que começar no princípio. Wana oko comprendre. É aí que você vai Papa compreender. aza nyonso mpo na nga. Esse pai é tudo para mim. Aza nyonso mpo na nga. É tudo para mim. Azala na wana mpo na kodike nga. Ele está aí para me So na educar. kwei azalaka wana mpo na kotombola Se eu ngai. cair, ele está aí para me So levantar. nalembi azalaka toujours la mpo na kopesa nga Se eu makasi. enfraquecer, ele está sempre aí para me dar a força. Tika Nzambe na ye azala Nzambe na nga na tongo Deixa que o alelo. seu Deus seja meu Deus na manhã Azala de Nzambe hoje. akovisite nga na tongo Que alelo. seja o Deus que vai me visitar na Nazala manhã kaka de hoje. instrument moko ya nkembo ya Que Nzambe. seja apenas um instrumento da glória de Deus. Nyonso na koloba na tongo Tudo alelo. que eu vou falar na manhã de Ezala te o hoje. nga na prepare. Não seja o que eu Mais preparei, eza oyo Nzambe na ye autia mas kati que na seja o ngai. que o seu Deus vai colocar dentro de mim. E ya misato napesi bino merci Em terceiro, eu vos agradeço mpo na présence na bino na pela tongo vossa alelo. presença na manhã de So hoje. tolobi totambola na tongo alelo na bandako. Se for para nós andar na manhã de hoje nas Tomona casas, bamama ebele bafandi pamba na bandako baosala eloko vamos ver te. muitas mamães ficaram em casa não estão a fazer Tomona nada. bapapa ebele bafandi pamba na bandako bazosala eloko Vamos ver te. vários papais vão ficar em casa sem fazer Me yo nada. okati nyonso bandeko Mas kosala. você parou tudo que estavas a Oye na kati fazer. ya ndako ya Nzambe. Vieste dentro da casa de Tika Deus. Nzambe akanisa yo na tongo Deixa alelo. que Deus te relembre na manhã de Nzambe hoje. amona yo na tongo Que Deus alelo. te veja na manhã de Tobeteli hoje. Yesu maboko Aplaudimos makasi. fortemente para Deus. Thème na biso toni topartage nango na tongo O alelo. tema que a gente quer partilhar na manhã de hoje Eza né pour vaincre. Kobotama mpo na kolonga. nascido para vencer. Tobandai deja kolobela yango
na vendredi. Nós já começamos a falar disso na sexta-feira. Teve que baser aqui vendredi Nós sabemos os que estavam aqui na sexta-feira. para explicar que né pour vaincre. Nós explicamos nascido para vencer. Kobota meza efe akoya na mokili. Nascer é o efeito de vir ao mundo. Mon côté aya na mokili par vent. Nenhuma pessoa veio no mundo assim em vão. Bien-aimé, Bem amado, koya na mokili. a tua chegada aqui no mundo Eza qui déjà dans projet ya Nzambe. já estava no projeto de Mon Deus. côté abota maka. Nenhuma pessoa aí Alors ba nascida kende na bota mi boy. fala conforme eu nasci Na assim, ko chouer na vie. eu vou ser Mon derrotado na côté vida. alobaka. Nenhuma pessoa Lolenge na diz, bota ma boy. conforme eu nasci assim, Que na bota ma pona eu échouer. nasci para ser derrotado. Mon côté alinga que échec na vie na ye. Nenhuma pessoa gosta da derrota na Mon sua côté vida. alinga te ba vaincre ye. Nenhuma pessoa queira ser Yema que vencida na lolenge vida. obota ma na mokili Saiba, oyo. conforme você nasceu nesse mundo, Lolenge obota ma na famille on Nzamba tiela conforme yo. você nasceu na família que Deus te Lolenge colocou, obota ma na famille on Nzamba tinda yo. conforme você nasceu na família que Deus te Eza enviou, ke po olonga. é para tu venceres. Nzambe atinda na famille obota me la pamba te. Deus te enviou nessa família que você nasceu, Na não lobaki é yango vão. vendredi. Eu disse isso na Eza na batu sexta-feira. mususu balobaka. Tem pessoas que dizem, Soki baponaka ba famille. se escolhessem as Mais ngenge na famílias, bota ma na famille ote na bota eu não mela. poderia nascer nessa família que eu nasci. Bamsu balobaka ngo. Outras pessoas dizem, Soki pena batuna ke olingi bota ma na famille. se fosse mesmo para perguntar quem saiu de que Na ninguém na família, linga te na bota ma na famille o na bota eu não mela. podia querer nascer nessa família que eu Na ninguém na nasci. pona famille o déjà é bonga Hoje já déjà. podia sair uma família que já estão bem. Na ninguém na pona de famille o eza déjà bien na nyonso. Hoje eu podia escolher uma família que já estão bem em Na ninguém na tudo. pona famille o ezanga ka loko Eu te. podia escolher uma família que não falta Mais em Nzamba nada. yebi tina tsao na kati ya famille Mas Deus wana. sabe por que que te colocou nessa família. Nzamba yebi tina atinda yo obota ma na kati ya famille Deus wana. sabe por que que Ele deixou que você nascesse nessa família. Nzamba yebi tina atinda yo obota ma na kati ya famille Deus wana. sabe por que que permitiu que você nascesse no meio dessa família. Nzambe atsao na kati ya famille wana pamba te. Deus não te colocou nessa família em vão. Ayebi ke lolenge atsao na kati ya famille Ele sabe wana. conforme te colocou nessa família. Oza mutu okotelema okolonga bitumba ya Você é alguém famille. que vai levantar e vai vencer o combate Ayebi da ke lolenge família. obotama na kati ya famille wana. Conforme você nasceu nessa família, Oza mutu okotelema mpo ovaincre balwa nyonso ya você é a famille. pessoa que vai levantar para vencer todas as leis das famílias. Nzambe ayebi tina atsao na kati ya famille Deus sabe wana. por que que te colocou nessa família. Yango naka kopozaka baquestion te bien É aimé. por isso não se questione muito. Komitungisamaka te bien aimé. Não se perturbe, bem Ata amado. famille Tem obotameli. uma família que você Eza famille nasceu. moko pauvre. É uma família Ata pobre. famille obotameli. Tem uma família que Eza você na nasceu. bitumba Tem ebele. muitos combates. Ata famille obotamela. Tem uma família que Eza você na situation nasceu. moko é Tem compliquée. uma situação Ata complicada. famille obotamela. Tem uma família que você Eza famille nasceu. ozalaka na kimia te. É uma família que não tem Nzambe paz. atinda na kati ya famille wana. Deus te enviou dentro dessa Afin que família. o délivre famille na É yo para que bien você aimé. possa libertar a sua Nzambe família, bem atinda yo amado. azar te na kati ya Deus não te famille viu wana. naquela família por azar. Nzambe ayebi ntina ntango na kati ya Deus famille sabe wana. por que que te colocou naquela Ayebi ke família. elongo na yo nde libota na yo Ele sabe que ekokangolanga. através de ti que a tua família Ayebi ke vai ser ndenge ntango na abençoada. kati ya famille Ele wana. sabe conforme te colocou Eza yo nde nessa moto família. okangola libota na É você yo. que vai libertar a tua família. Aleluya. Amém. Tobeteli Yesu maboko. Aplaudimos fortemente para Deus. Kolonga E vencer eza korapporter victoire devant un ennemi é levar a vitória diante de um ou inimigo devant bitumba. ou diante de um combate. Bene okoko bengama molongi te so nano bunzi Bem, te. amado, você não pode ser chamado vencedor se você ainda não lutou. Po toyeba yo oza molongi bien aimé, il faut oleka na bitumba. Bem, amado, para saber que você é vencedor, tens que passar no combate. Po tomona yo ke obi molongi, il faut obunda bien aimé. Para a gente ver que você é vencedor, tens que lutar, Po bem, amado. tomona yo obengami molongi, il faut obunda bien Para aimé. nós ver que você é chamado vencedor, tens que lutar, Soki bem, nano amado. obundi te otikala jamais kobengama Se molongi. você ainda não lutou, nunca vai ser chamado de vencedor. Soki nano obunda te na vie bien aimé, otikala jamais kobengama Bem, molongi. amado, na vida, se você nunca lutou, nunca vai ser chamado de vencedor. Mutu azobengama molongi aza mutu aleka na bitumba A bien pessoa que aimé. está sendo chamada de vencedor é aquela pessoa que passou no Bitumba combate. liboso ma vie na biso ezouta dès ba naissance ya vie na Os biso. combates na nossa vida estão começando desde a nossa Premier nascença. combat ya vie na O biso primeiro combate da nossa ezobanda vida ntango biso tobotamaka começa bien desde o aimé. momento que a gente nasce. Yeba ke Saiba bitumba na yo ebanda que o teu combate ntango começou obima na kati ya mokili bien quando você aimé. saiu aqui no mundo. Bitumba na yo O ebanda teu combate ntango começou kaka obotama quando você bitumba vi na nasceu. yo ebanda O combate da wana. tua vida começou Me aí. yeba ke bien aimé. Mas saiba, bem Ata amado, bitumba wana mesmo etelemi. que aquele combate
vai te bitumba wana levantar. ekokweyisa yo Aquele te combate não vai te deixar yeba tata cair. bitumba wana etelemi Saiba bien que mesmo aimé aquele combate te levantar quel que bem soit amado. makasi ya bitumba Não wana importa a força daquele lokola combate. obotama mpo olonga Como bien você aimé nasceu para bitumba vencer. wana ekokweyisa yo te Aquele combate não vai yo te nde deixar moto cair. kotelema mpo kweyisa Você que bitumba vai wana levantar para deixar cair esse bitumba combate. wana ekolonga yo Esse te combate não vai te vencer. yo nde moto kotelema mpo olonga Você que bitumba vai wana levantar para vencer esse bitumba mpe na combate. biso ezobanda ntango tobotami O combate das nossas vidas está a começar desde que a gente nasce. tosenga na papa na biso manele Vamos pedir ao nosso papá Manel atangela biso livre exode para ler no livro de Êxodo de 1 a 5 2, 1 a 5. totelemi na nkombo na yesu Levantemos em nome de Jesus. Exode, chapitre 2, verset 2 à 5. Totangi na kombo ya Yesu Christ. amen Cette femme devint enceinte et enfanta un fils. Elle vit qu'il était beau et elle le cacha pendant 3 mois. Ne pouvant plus le cacher, elle prit une caisse de jonc. Qu'elle enduisit de bitume et de pois. Elle y mit l'enfant et le déposa parmi les roseaux sur les bords du fleuve. La sœur de l'enfant s'était à quelque distance pour savoir ce qui lui arriverait. La fille de Pharaon descendit au fleuve pour se baigner. Et ses compagnes se promenèrent le long du fleuve. Elle aperçut la caisse au milieu des roseaux et elle envoya sa servante pour la prendre. Clamons la parole du Seigneur. amen tovandi na nkombo na yesu Sentemos em nome de Jesus. bien-aimé bitumba ya vi na biso Bem amado, o combate das nossas vidas ezobandaka ntango biso tobotama começa quando a gente nasce. yeba ke lolenge obotama Saiba que conforme você premier nasceu, jour ka oyo obotamaka o primeiro dia que você nasceu eza premier jour ya bitumba vi na yo ebanda é o primeiro dia que começou o combate da tua awa na vida. livre touti kotanga bazobetela biso lisolo ya naissance ya moïse Na Bíblia, no estudo que nós acabamos de ler, estão nos contando a soki nascença tobi de Moisés. tozonga mwa nsima ndambo Se for para regressar um pouco, bazobetela biso lisolo vão nos contar a história ke pharaon que Faraó, amonaki lolenge bana bahébreu ele bazobotamela viu como conforme os hebreus estavam a alors nascer, amonaki lolenge peuple hébreu ezokendela ele olhou conforme o povo hebreu abi te estavam soki aí. tobi totika bango boye Ele disse, não, se for para lolenge deixar bango assim, baza makasi conforme eles estão a ser lolenge fortes, bazobotamela conforme eles estão a soki nascer, tobi totika bango ka bakontinue se boye for para deixar assim continuar, bazala toujours là mpona kovaincre eles vão biso estar sempre aí para nos vencer. soki tobi totika bango ka bakontinue Se boye nós deixar eles continuar assim, bakodomine likolo na eles biso vão dominar por cima de pharaon nós. apesi ordre Faraó deu ordem. alobi ke Ele disse, mwasi nyonso ya hébreu toda mulher oyo hebreia akobota mwana que mobali vai ter um rapaz, bozwa mwana mobali wana boboma ye devem pegar aquele rapaz e lhe e oyo matar. akobota mwana mwasi E aquela que vai ser uma botika ye menina, avivre podem deixar viver. mwasi nyonso ya hébreu Toda mulher oyo hebreia akobota mwana que mobali vai ter um rapaz, bozwa mwana mobali wana boboma peguem ye aquele rapaz e matem mais ele. soki aboti mwana Mas se mwasi ele der uma menina, botika ye avivre deixa ela viver. pourquoi ka mwana mobali baboma Por ye que matar só os e rapazes? pourquoi ka ordre ngo esalamaki na temps ya naissance ya Por que, moïse que aquilo só aconteceu no tempo do nascimento de Moisés? pourquoi Por quê? esalamaki na temps ya naissance ya moïse Aconteceu no tempo do nascimento de Moisés. bible elobi na biso A Bíblia nos diz, mama ya moïse a mãe de Moisés, atalaki lolenge mwana azalaki ela kitoko olhou conforme o seu filho
akoki ete língua. kotika mwana ye baboma Não ye. podia deixar matar seu Azwi filho. Moïse abombi ye pendant 3 Pegou mois. Moisés, guardou ele durante 3 meses. Mais pendant 3 mois wana akoki kaka Durante te. esses 3 meses ela não Abina conseguiu. kokomona liwa ya mwana na nga Ela boye disse, eu te. não vou conseguir ver a morte do meu Tika filho nasala assim. ata kese. Deixa pelo menos fazer uma Natisa biloko água. na kati, natisa mabanga. Colocar pedras dentro Natisa ye na mai. e colocar na água. Abina okoka te komona liwa ya mwana na Ela nga disse, eu boye. não vou conseguir ver a morte do meu Tika filho. nasala kese. Deixa eu fazer uma água. Natisa komsana ke kodepose ye na Vou mai. colocar ele, vou depositar ele na água. Nyonso ekomela ye, ekomela Tudo que ye. vai acontecer nele que aconteça. Mama Moïse akanisaki. A mãe de Moisés pensou Soki atie Moïse na kati ya que se kese. colocar Moisés dentro da Atie na água, kati ya mai. colocar ele dentro Ke da Moïse água, oke kokufa bien Moisés aimé. vai morrer, bem amado. Bituma fi na biso ezobanda. O combate da nossa vida está a Dès começar le premier jour. desde o primeiro Oyo dia tobima na kati ya que mokili a bien gente aimé. nasce, bem amado. Bituma fi na biso O ezobanda. combate da nossa vida Dès está a le premier começar jour. desde o primeiro Oyo biso dia tobima na kati ya que mokili nós bien saímos aimé. aqui no mundo, bem Yeba amado. ke nzambe atia na kati ya mokili oyo mpo na pamba te. Saiba que Deus te colocou nesse mundo não é Moïse azalaki igual. deja na plan ya nzambe. Isso está dentro do plano de Deus. Moïse azalaki deja na plan ya nzambe. Moisés já estava no plano Nzambe de Deus. aponaki Moïse Deus já tinha escolhido po ete Moisés adelivre peuple ya para ele Israel. libertar o seu povo. Nzambe aponaki Moïse Deus escolheu Moisés po ete akangola peuple ya para ele Israel. libertar o povo de Nzambe Israel. alingaki te atika Moïse akufa. Deus não queria deixar o Moisés Na morrer ordre o Faraon com apesaki aquela ordem bien. que o faraó deu. Nzambe aprometaki te Deus não permitiu atika Moïse akufa. deixar o Moisés osilotake morrer Moïse azalaki na plan ya enquanto nzambe. que Moisés estava dentro do plano de Kobotama ya Deus. Moïse ezalaki pamba A te. nascença do Moisés não era ezalaki igual. po ete akangola Era para ele peuple ya libertar Israel bien aimé. o povo de Israel, bem Kobotama amado. nao na famille na yo eza ya pamba A te tua bien nascença aimé. nessa família não é em vão, bem Nzambe amado. ayebi ntina atisaki yo na kati ya famille Deus sabe wana. por que te colocou nessa família. Kobotama nao na kati ya famille wana eza ya A pamba tua te. nascença dentro dessa família não é em vão. Nzambe ayebi ke kati na yo Deus sabe que dentro de oza na ti deya na kati ya plan ya você nzambe. já está dentro do plano Nzambe de atia yo Deus. na kati ya plan na Deus te ye. colocou dentro do ayebi seu ke a plano. travers na yo Ele sabe que yo através nde tokolongola de ti, libota na yo na kati ya Você vai pauvreté. tirar tua família dentro ayebi da ke a pobreza. travers na yo Ele sabe que através yo de nde ti tokokangola libota na você yo que vai bien aimé. libertar a tua família, meu ayebi ke amado. a travers na Ele yo sabe que através yo de nde ti tokotelema odelivre você que libota na vai yo. levantar para libertar a tua família. Nzambe alingaka tika Moïse te akufa. Deus não podia deixar o Moisés Parce que Moïse morrer. azalaki na plan ya Porque o nzambe. Moisés já estava dentro do plano de Deus. Nzambe aponaki Moïse Deus escolheu afin ke Moisés akangola peuple ya e Israel. fez que ele libertasse o povo de Israel. Moïse babwaki na kati ya mai. Moisés deitaram ele na lokola água. nzambe aza nzambe ya makambo ya kokamwa. Como Deus é um Deus de coisas de nzambe aza nzambe ya admirar. baplan ebele. Deus é um Deus de vários alingaki te planos. bilaka baprojet oyo asala kati na Moïse ekufa. Ele não queria que os projetos que ele fez dentro de Moisés que Bible elobi na morresse. biso mwana ya Pharaon A Bíblia diz que filha do ake faraó, kosokola bien aimé. ela foi tomar elongo na banho baservante na junto ye. com as suas ata donzelas. na mosika amoni kesi moko ezoya. Olhando de longe, ela viu um cetro ayesi com a vida. baservante nsima ye bakende kozwa Ela kesi disse nas suas wana. donzelas para ir buscar eri aquela água. bazwi kesi wana bien aimé. Quando foram buscar aquela bata na água, boye bem bamoni amado, mwana ya olhando mobali. assim, vira um rapaz. mwana ya Pharaon oyo aza mwana ya bahebre. A filha do faraó disse que essa é filha de uma eloko filho de nini uma ezangai hebreia. kaka ndenge baki oyo eza mwana ya bahebre boboma ye O bobwaka que, ye que na se mai. esperava que ela dissesse que esse é filho de uma hebreia, vamos matar ele? eloko nini ezangaki O que é que faltou? mwana ya Pharaon A filha de amoni faraó Moïse olhou abi oyo Moisés. aza mwana ya bahebre. disse é filho de uma papa na hebreia. biso alobaki O nosso pai apesaki disse. ordre Ele deu uma ordem. femme nyonso ya hebre Toda mulher oyo akobota hebreia mwana mobali vai ter um boswa rapaz. ye bosala nini Pega ele e faz o boboma quê? ye Mata eloko nini ele. ezangaki baboma Moïse O que bien é que aimé. faltou para matar o Moisés? eloko nini ezangaki baboma ye babwaka ye na O que é que mai. faltou para matar o Moisés e deitar eloko ele nini na água? ezangaki kitango yo O que é obotamaki que faltou que quando você e nasceu, bapartere baboma yo bien as aimé. parteiras matassem eloko você? nini ezangaki ntango yo O que é que obotamaki faltou quando você bamama nasceu? oyo bazalaka wana mpona kosomba bana basomba yo Aquelas bien senhoras que aimé. estão aí para comprar filhos de eloko nini comprassem. ezangaki O que bien é que aimé. faltou, bem amado? mwana Pharaon azwi Moïse A filha do faraó pegou Moisés. azwi Moïse Pegou Moisés. alobi boke kolukela ngai Disse, vão me procurar fami moko ya bahebre uma mulher aya hebreia komelisa mwana oyo para vir e amamentar nabanda esse filho. kofuta ye na chaque E eu mois. vou começar a pagar ele a cada mês. sere ya Moïse azalaki A wana irmã de Moisés estava grande aí. sere ya Moïse azalaki A wana irmã mais velha de alobi Moisés estava te aí. Ela disse, não, nayebi fami moko ya eu hebre conheço uma mulher botika ngai nake hebreia. kobengela ngai Deixa-me ye eu ir chamar botika ela. ngai nake kobengela bino ye Deixa-me eu ir chamar bene me ela. bakende kozwaka mama ya Bem, amado, Moïse foram buscar a mãe de bakende Moisés. kozwaka mama ya Foram Moïse buscar a mãe de afin Moisés. ke abanda komelisa Desde mwana que ela viesse
se a mwana amamentar oyo ye filho, moko abotaki que ela própria mwana teve. oyo ye moko abotaki que ela me própria akomi teve. kozula ye salaire bien Ela aimé começou a ter salário com ele. mwana oyo ye moko O filho abotaki que ela própria akomi teve, kozula ye salaire ela bien começou a aimé ser paga por isso. bien aimé obotama pamba te na libota na Mas yo você não nasceu em família. oza na baprojet ya nzambe kati na Tem yo projetos de yango Deus dentro nazomona de ti. okufa lelo te É bien por isso aimé que você não vai morrer ata hoje, bem babongiseli yo amado. baplan okufa lelo Mesmo se te tem planos para morrer, não vai ata morrer basaleli yo hoje. mitambo Mesmo okokufa se lelo colocar te em barreira, você não vai ata morrer. basaleli yo baprojet Mesmo se okokufa fazer lelo te projeto, você não vai morrer hoje. oza na baprojet ya nzambe kati na yo Você tem o projeto de Deus obotama mpo dentro de ti. olonga bien aimé Você nasceu para obotama vencer, te bem mpo amado. balonga yo bien Você não aimé nasceu para ser natomboli vencido. loboko na ngai na ntongo ya lelo etanke mwana na se ya makolo ya Enquanto papa filha debaixo dos pés do nzambe Pai, papa alongisa yo na que ntongo ya Deus, o lelo Pai, te faça vencer quelque essa soit manhã de bitumba hoje. nyonso ekoki kotelema na vi Não na yo importa o combate que vai levantar yebaka na tua lokola vida. obotama Saiba que olonga conforme você nasceu bitumba para wana vencer, ekolonga yo aquele te combate não vai te yebaka lokola vencer. obotama olonga Conforme você nasceu bitumba para wana vencer, ekokweyisa yo aquele te combate não yo vai te deixar kotelema cair. mpo okweyisa Você que bitumba vai se wana levantar para deixar quel cair que esse soit combate. niveau ya bitumba wana Não bien importa aimé o nível desse yo combate, te bem okotelema amado. osala nini Você que vai okweyisa levantar para yango fazer o que? Deixar tobeteli cair yesu isso. maboko na Aplaudimos kasi fortemente para Deus. Alléluia. Muto abotama mpo A alonga pessoa que nasceu para vencer, ansimaka na liwa te sanke bilaka nzambe ekokisama na ele vi não na ye aceita a morte antes que as promessas de Deus se concretizem na muto sua vida. abotama mpo A alonga pessoa que nasceu para ansimaka nde vencer, naza boye na okufa boye te ele olha conforme os passos não soki for bilaka ya obedecidos. nzambe ekokisami na vi na ngai te na okufa Se as te promessas de Deus não se concretizam na minha vida, eu bien-aimé não vou soki bilaka morrer. ya nzambe ekokisami nano na vi na yo te Bem, okokufa mas te se as promessas de bien-aimé Deus já não se concretizam na tua vida, você não soki vai nano morrer. ozwi olukaka te bien-aimé liwe ekozala mosika na Se você yo não recebe aquilo que Deus preparou, a morte vai estar distante ekamwisa de yango mona você. mwana nzambe Me admira muito você amoni falar makambo filho de Deus. ezosimba te Viu as coisas não azoba estão nzambe dando ezwa certo. na onga A kaka gente está falando, Deus me mpo leva. nalembi mokili Eu oyo estou cansada com esse nzambe mundo. azwa yo mpo olembi mokili Para oyo Deus te levar porque você se cansou eske com o oyebi mundo. baprojet ya nzambe eza kati na Será yo que você sabe o projeto de Deus que está dentro de ti? nzambe azwa yo mpo olembi mokili oyo Para Deus te tirar porque você se cansou oyebi do mundo. baprojet ya nzambe oyo aza kati na yo Você sabe os projetos que Deus colocou dentro de ti. yebake na ntan ozolemba bien Saiba aimé que no momento que está a se eza ntango enfraquecer, bem baprojet ya amado, nzambe ezokee mosika é na o yo momento que o projeto de Deus está aí distante moto de você. avotama mpo alonga ntima na kufa A te pessoa que nasceu para vencer não aceita a ayebake morte. ava na kufa ifo É nasepela diante antes de eu morrer eu tenho que me ava na alegrar. kufa ifo nasimba bilaka ya Antes de nzambe eu morrer eu tenho que segurar a ava na promessa de kufa Deus. ifo naseka lokola basusu Antes de morrer eu tenho que yango wana me natomboli loboko na ngai na É por ntongo isso ya eu lelo ergo minhas mãos na manhã de nayebisi hoje. mama papa oyo aza kati na Eu digo ao esika mamãe, oyo papá que está dentro desse soki lugar. bilaka nzambe ekokisami na vi na yo te Se as promessas de okokufa Deus não te se concretizam na tua vida, não soki vais nano morrer. omoni wana olukaka te bien aimé okokufa te soki nano osombi lopango te Se okokufa você ainda te não comprou, então não vais soki morrer. nano voyage te Se você okokufa ainda não te viajou, não vais obotama morrer. mpo olonga balwa ya Você nasceu famille na para yo vencer a lei da tua obotama mpo família. okwesa balwa ya Você ya nasceu famille para deixar cair as leis da obotama mpo família. okwesa Você bashene ya nasceu famille para deixar cair as yebake promessas da soki bilaka família. nzambe ekokisami te na Saiba vi que na se as yo promessas de Deus se concretizam bien na aimé tua porta kama vida. bekangama mpo Bem, na mas yo as portas estavam fechadas, a porta do caminho soki estava fechada bilaka na ya tua nzambe vida. ekokisami nanu te na vi na Se as yo promessas de Deus ainda não se concretizam bien na aimé tua porta vida. kamama Bem, ekangama mas mpo na a yo porta bien do aimé cemitério está fechado para ava você. okufa ifo simba samuel ya Antes vi de na yo você morrer, tens que segurar o Samuel da tua vida. ava okufa fo simba samuel ya vi na yo Antes bien de aimé você morrer, tens que segurar o Samuel da tua vida. kondima te meu kende amado. naza boye na okufa Não aceite conforme as coisas que vão nga morrer. nabotama mpo nalonga Eu nasci para nabotama te vencer. mpo balwa ya famille elonga Eu não ngai nasci para a lei da família me vencerem. nabotama mpo nalonga Eu nasci para nabotama vencer. te mpo bapauvreté ya famille Eu não elonga nasci ngai para a pobreza da família me bien aimé vencer. tobotamaka libumu moko mbe bagrâce eza É, mas différent nascemos na mesma barriga, mas as graças estão diferentes. tobotama libumu moko me bagrâce eza différent Nascemos na mesma barriga, mas as graças lolenge estão kombo na ye diferentes. eza différent lolenge lipambo oyo na ngai mpe eza Conforme o seu nome différent é diferente, conforme a minha so bênção é babengi yo diferente. ser maraville yanga babenganga ser carmel lolenge ka ngai na yo toza différent bien aimé Conforme nós somos diferentes. eza lolenge baprojet ya nzambe na bavi na biso eza É conforme différent os projetos de Deus na nossa bien aimé são moto diferentes. abotama mpo alonga Bem, mas a pessoa que ata nasceu ya para batai na ye vencer, aza te Não, olha a bien aimé sua soki ezalaka altura. mpo na tai bien se fosse aimé pela altura bem davide amado, alingaka longa goliati te Davi não poderia vencer o Golias. soki ezalaka mpo na mokuse Se fosse só pela davide altura, alingaka longa goliati te Davi não poderia so vencer o ezalaka mpo na Golias. kozala engambe Se Deus davide alingaki alonga goliati te Davi não podia yebake vencer na tai Golias. oyo oza nango obotama mpo olonga Você nasceu para vencer. quel
mulai ya banguna na yo Não importa a kolonga. grandeza dos teus inimigos, você vai vencer. Quel qu'il soit, ba géant nyonso libota na yo. Não Yo importa kana o gigante tan da oza tua nango família. kolonga Só na bango. altura que você tem, você vai vencer ele. Yanga na kobanga bandoki ya famille na yo te. Não tenha medo dos bruxos da tua Ata bango família. baza milai bien Mesmo aimé. se eles são altos, bem Kaka na amados. taille oyo naza nango na olonga Só bango. nessa altura que eu tenho, eu vou Soki vencer David eles. alongaka Goliath na taille oyo Se aza Davi nango. venceu Golias na altura Ata que ele naza tinha. moke yo ndoki ya famille nango oza monene na Ainda kolonga que eu yo. sou pequena, você porque a minha família, eu vou vencer você. Soki David alongaka Goliath bien Se aimé. o Davi venceu Golias, minha Ata amada. naza mokuse yo ndoki ya famille nango oza molai na Mesmo kolonga que eu sou yo. baixinha, você porque a minha família, às vezes, eles alto, eu vou vencer Bien aimé, você. soki ezalaka mpo longa edependaka na taille. Bem, mas se fosse para vencer, dependesse da altura. David alingaka longa te bien Davi aimé. não poderia vencer, minha amada. Moto oyo abotama alonga. Porque a pessoa ele nasceu Atalaka para taille vencer. oyo aza nango Ele te. não olha a altura que ele Atalaka tem. oyo eza kati na Ele ye. olha aquilo que está dentro dele. Moto abotama mpo alonga A bien pessoa que aimé. nasceu para Atalaka vencer. grandeur ya bitumba te. Ele não olha a grandeza do amonaka combate. te degré nini na bitumba oyo aza Ele não nango. olha o nível de combate que me ele lokola tem. bible eloba na biso Mas conforme a Bíblia tobundaka nos te diz, mpo tolonga nós não nascemos me para vencer. Nós tobundaka lutamos deja para kati vencer. lelonga Nós lutamos dentro atalaka da degré ya vitória. bitumba wana te Não olha o nível daquele combate. atalaka degré ya bitumba wana Não te olha o nível daquele ata combate. bitumba ngo eleki makasi Ainda que aquele beneme combate é muito forte, bem obotama amado. mpo olonga Você nasceu para obotama mpo vencer. olonga Você nasceu para vencer. se olombongo alobi boye A irmã Longo disse: nga mosali na yo eu, tua serva, nakolonga mokili oyo na eu não humiliation vou te sair desse mundo com humilhação. abi nga mosali na yo Ela disse: eu, tua nakolonga serva, mokili oyo na humiliation não vou te sair desse mundo com yango humilhação. nalobi na yo na tongo lelo mama Eu por isso para você na manhã de lokola hoje. obotama mpo olonga Como você nasceu para na vencer, mokili oyo bien aimé okolonga na humiliation nesse te mundo você não vai sair com humilhação, bem amado. okolonga na humiliation te bien Você aimé não vai sair com humilhação, bem bato amado. bazohumilie yo lelo As pessoas que estão a te parce que humilhar bayebi oyo hoje, eza kati na yo te porque não sabem o que está dentro de bato ti. bazokitisa yo As lelo pessoas bien que estão a te aimé baixar hoje, bem bayebi oyo amado, nzambe atia kati na yo eles não te sabem o que é que Deus colocou nzambe dentro soki de ti. babi afongola bango oyo okozala na 5 Então, ans se for para abrir o que você vai ser daqui durante baoyo 5 anos, bakitisaka yo lelo bien aimé aqueles que te bakitisa yo te minimizam hoje, bem amado, não vão te nzambe minimizar. abi soki obi afongola bato oyo bakitisaka yo Se miso Deus abre os outras pessoas que te minimizam, oyo okozala na 3 ans o que bien você aimé vai ser daqui a 3 anos, oyo okozala après 3 ans bien o que aimé você vai ser daqui a 3 baoyo anos. babwakisaka yo lelo As babwakisa pessoas yo que te te abandonam hoje não vão yango te na kati na abandonar. yo bien aimé Mesmo se dentro de ti, bem ata amado, babwakisi yo lelo mesmo se te abandonarem ata hoje, bahumilie yo lelo mesmo se te humilharem lokola yo hoje, obotama mpo como longa você nasceu para humiliation na vencer, bango ekozala bokonzi te na a vi sua na yo humilhação não terá poder na sua lokola vida. yo obotama mpo longa Como você nasceu para maloba na vencer, bango ekozala bokonzi te as na suas vi na palavras yo não vai ter poder sobre a tua lokola yo vida. obotama mpo longa Como você nasceu ata para bahumilie vencer, yo lelo mesmo se te humilharem ata hoje, babwaki yo lelo mesmo se te deitarem kende hoje, kati na yo solo ya balongi bem amado, ezali dentro de ti há um cheiro dos kati na yo solo ya vencedores. balongi Dentro de ezali ti há um cheiro dos kati na yo solo vencedores. ya bato oyo balongi Dentro de ti ezali tem um cheiro das pessoas que na vão tonga lelo vencer. olonga bien Na aimé manhã de hoje, vença, bem olonga bato amado. nyonso bahumiliaka yo Vença todas as pessoas que te olonga bato humilham. nyonso balimita yo Ou vença todas as pessoas que te olonga bango limitaram. na tongo ya lelo Vença eles na manhã de Tobete hoje. Yesu maboka Aplaudimos makasi. fortemente para Deus. moto abotama mpo alonga A pessoa que nasceu para aza vencer moto azala na kondima é a pessoa que tem a fé. bema te ezosimba te Bem, amado, mesmo que não está dando certo. nabotama mpo nalonga Eu ekosimba nasci para vencer e vai dar certo. ata lelo ezosimba te Mesmo se hoje não está dando lokola certo, nabotama mpo nalonga como eu nasci para lobi vencer, ekosimba amanhã vai dar ata certo. makambo ezosimba te Mesmo lelo se as coisas não estão dando certo lokola hoje, nga nabotama mpo nalonga como eu nasci para lobi vencer, ekosimba bien aimé amanhã vai dar certo, bem obotama amado. mpo longa bien aimé Você nasceu para sala na vencer, bem kondima amado. bien aimé Tenha fé, bem amado. nasepela ntango papa na biso alobaka na pa manuel Eu me alegro quando nosso pai fala no Papa Manel. ayebisa papa na yo kokufa boye te Ele soki falou, osomi lopango te você não vai morrer assim se você não tem um quintal. abana yo okokufa boye te Ele disse, você não vai morrer soki nano assim osombi lopango se te ainda não compraste um yo quintal. mpe kondima wana ifo okotaka kati Você na yo também, essa fé tem que entrar mpo na dentro de bake ti. so na namoni milaka nzambe na vi na nga Você tem te que dizer, se eu não vi a promessa de Não, Deus na minha kufa boye te. vida, eu não vou morrer assim. so na makambo na osala esimbi Se as te coisas que eu estou a fazer ainda não na deu okufa certo, boye eu te não vou morrer ifo assim. kondima wana ezalaka kati na yo Aquela fé tem que estar dentro soki de nano ti. osimbi samuel ya vi Se na yo ainda não te seguraste o Samuel da ifo tua vida, kondima wana ekotaka kati na yo aquela fé tem que entrar ke na dentro de ti. kosuka boye te Eu não vou terminar kino na assim kosimba samuel ya vi na até que eu nga vou segurar o Samuel da minha vida.
bimetomona batu Bem, mas nós vimos o pessoas babotama po balonga que nasceram para vencer. babanda vina bango na pasi Começaram a sua vida no eloko na sofrimento. sola balonga ezalaki kati na Mas como bango o cheiro dos vencedores estava dentro nzambe deles, atombola bango Deus exaltou eles. tomona bamosusu babandaka na kozala Viu menisie pessoas que começaram babanda bamenisie lokola sola balonga ezalaki kati na como bango o cheiro dos vencedores estava dentro deles. basuka na kimenisie Eles te não pararam nzambe aí. achange bavi na Deus bango mudou a sua tomona vida. bato bazala na solo ya balongi Vimos pessoas que tinham cheiro babanda de vi na bango kozala vencedores. bamason Eles começaram sua vida lokola a ser babotama pedreiros. po balonga Como eles nasceram basuka para na kozala vencer. bamason te Eles não pararam de nzambe ser achange pedreiros. bavi na Deus bango mudou a sua tomona bato vida. babanda na babankada Pessoas começaram na lokola bazala na bancada. solo ya Como eles balongi têm cheiro de basuka kaka na vencedores. babankada te Eles não pararam nzambe naquela apesa bango bancada. bakantina Deus deu nzambe caminho, atombola caminho. bango Deus exaltou bebe na eles. mosala oyo Venha no ozosala trabalho que você Zala na kondima. faz. Tenha fé. obotama polonga Você nasceu nzambe para akotombola vencer. yo Deus vai te na mosala exaltar. ozosala O bien trabalho aimé que estás a fazer, Até bem amado, Samukie. ainda que é pequeno, ate eza mokie bien ainda que é aimé pequeno, zala bem na amado, kondima tenha ke fé. nzambe akotombola Deus ngai vai me nzambe levantar. atombola bamason Deus exaltou os apesa bango pedreiros. baentreprise Me minene deu grandes nzambe atombola empresas. bamenisie Deus levantou apesa nação. bango misala bien aimé Me deu trabalho, nzambe bem aza amado. kapable ya kotombola Deus yo é capaz de te levantar. nzambe aza kapable ya kotombola yo Deus é capaz de te soki kaka levantar. kati na yo Se dentro de ozondima ti ke nde naza boye você crê conforme estou nabotama assim, pamba te eu não nasci à soki kaka toa. kati na yo ozondima Se dentro de ti você está ndenge sentado, naza que boye conforme estou assim, nabotama pamba te nabotama mpo na eu não longa nasci à toa, eu nasci para vencer. zala na kondima wana Tenha bien fé, bem amado. moto abotama mpo A alonga pessoa que nasceu para aza vencer moto atraversaka baetape ya bakomba é a pessoa que atravessa etapas de combates, aza moto oyo É a atraversaka pessoa baetape ya bakomba que atravessa as etapas dos combates. eza na basituation mosusu ekomela biso Tem outras situações que chegam até nós. ye moko otuna nzambe vraimen oyebi nga Você vai perguntar, Deus mesmo me conhece? nga mpena nakendaka eglize Eu mesmo vou na igreja. nazangaka te na eglize Eu não falto na igreja. chaque jour nazalaka na eglize Todos os dias eu estou na mosala na yo igreja. mpe nazosala O teu trabalho também eu na estou a bareunion bamama fazer. mpe nayaka Nas reuniões da mamãe eu também kolala na venho. eglize mpe nazoya Dormir na igreja eu também evi na nga boye venho. eza boye mpo na Mas a minha nini vida está assim por quê? wana eza parmi bakomba Aquilo ozotraverse é um dos combates que você está a atravessar. yo moko ozokomituna Você está a se so perguntar. babina modere na Se for para moderaka moderar, eu modero. so babina yemba na Se for yembaka para cantar, eu me canto. vi na nga ezochange te Mas a minha vida não está a vi na mudar. nga eza kaka boye A minha vida está tele sempre me eza assim. bakomba oza kotraverse São nango combates que você está a mpo atravessar obengama molongi para ser chamado de vencedor. moto abengama alonga atraversaka bakomba A pessoa que nasceu para vencer atravessa os combates. bakomba ya famille bien Os aimé combates da família bem eza amada. toza na bafamille tobimela bien Nós aimé temos famílias que saímos bem eza amadas. bamosusu balingaka bozalaka ndenge Tem moko outras pessoas que querem que vocês sejam da mesma so maneira. bamoni yo Se ozotombwama te verem estar ser baluka exaltado, lolenge nini bakweyisa eles yo vão procurar uma maneira de te so deixar bamoni cair. yo ozokee Se liboso verem que você está aí bango nyonso adiante, basangani bien eles aimé vão se reunir bem bazoluka lolenge amados. nini Eles bakweyisa vão yo procurar uma maneira para te eza deixar parmi cair. bakomba oza É um dos kotraverse combates que você está a atravessar. eza na bafamille ebele balingaka te baninga bakende Tem liboso outras famílias que não gostam que os outros so vão em bamoni frente. yo kaka obandi koevolue na Se viram que vie você está a evoluir na bana vida, bamama leki bana batata mwasi a tia basangani dos tios e das tias vão se juntar. bakomi kosala Vão réunion começar a fazer bazolukaka reuniões. lolenge nini Vão bakweyisa procurar yo uma maneira de deixar cair. bakomi kolukaka lolenge nini Eles bakweyisa vão vi na procurar uma yo maneira de deixar cair a yango tua wana na vida. ntongo alelo bien É aimé por isso na manhã de hoje, quel bem que soit amado, komba ya famille na não yo importa o combate oyo da tua toki família, kotelema likolo ya tu vi na pode se yo levantar por cima da quel tua que soit vida. komba ya famille na Não yo importa bien o aimé combate da tua família, bem ekoma amado, kolonga vi na yo não te vai vencer a tua vida. bana mama leki batelema na As tuas bango tias podem se bana levantar. tata mwasi batelema na Filha, tua tia bango podem se me lokola levantar. yo obengama Mas polonga como você nasceu bien para aimé vencer, bakoka kolonga yo bem te amado, nunca vão conseguir ye te nde osala vencer. nini okolonga Você vai bango fazer o quê? Você vai vencer eles. moto abengama polonga A pessoa que fez aza nascido moto para vencer atravesaka baetape ya bakomba é pessoas que atravessam etapas de baetape combate. bakoma tozomona bamilie oyo tozozalela Primeiros combates vamos ver nos meios que a gente na está. babaingo oyo Nos tozovanda bairros onde a gente vive. alinga vision na olinga omona oyo tokende O liboso teu vizinho não gosta de te ver me em frente. azoyeba te ke ye obotama Ele polonga não sabe que você nasceu me para azoyeba te vencer. ke nzambe abenga mpo kangola libota Ele na não yo sabe que Deus te chamou para libertar a tua voisin na yo família. olinga te amona yo okende O teu liboso vizinho não vai querer te ver para você ir em voisin na yo frente. alinga te amona yo osombi O teu vizinho lopango não vai querer te ver você comprar um alinga ka quintal. lolenge bino mibale boza Ele vai balocataire te ver do jeito que vocês dois estão bokontinue inclinos. kaka kozala Que vocês balocataire continuem a ser eza
eza inclino. parmi bakomba oza É kotraverse dos combates que você está nzambe atravessando. azolekisa yo na bakomba Deus wana está te fazer passar nesses afin ke combates. obima molongi bien É que aimé você saia ata vencedor, bem bandoki ya amado. bairo na yo Mesmo batelemi se os bruxos do teu bairro se baya na levantarem, midi baya na ntongo vindo bien de aimé manhã ou okolonga de noite, bango bem amado, você vai vencer baya na eles. butu ntango olalaka Vindo bien de aimé noite, quando você okolonga dorme, bango você vai vencer eles. baya na butu ntango olalaka bien aimé Vindo de okolonga noite, quando bango você dorme, bem amado, você vai vencer eles. eza na bakomba oyo tolekisaka bien aimé Tem outros combates que a gente passa, bem même na amado. bami oyo toza na bango proche bien Mesmo nos aimé amigos que nós temos. eza na motu mosusu ndenge amoni yo oza Tem koevolue pessoas que, como te viu, estás a evoluir. akosepela na yo te bien aimé Não vai se alegrar aza contigo. toujours là mpona koluka kaka akweyisa Ele yo vai estar sempre aí para procurar te mais deixar cair. azobosanaka ebilaka nzambe Mas ele está esquecendo que as promessas oyo de Deus apesa kati na yo que ele colocou dentro de ti. mais azobosana baprojet nzambe eza kati Ele na está yo esquecendo os projetos de Deus que estão eza dentro de ti. diferent na oyo atisa kati na É yo diferente com o que ele colocou bene dentro de ti. babundisaka yo kaka pamba bien Bem, mas aimé eles te combatem à toa. loba na motu abundisaka yo Diga na pessoa que te combate. obundisaka nga kaka pamba Você bien me aimé combate à toa. parce que nga nabengama na nga mpona Porque longa eu fui chamado para parce que vencer. nga nabengama na nga mpona Porque longa eu fui chamado para ato vencer. bando obundisa nga lelo bien Ainda que aimé você começar a me ato combater bando hoje, obundisa nga lobi bien ainda se me aimé combateres okotikala amanhã, jamais kolonga você ngai nunca vai me po ete nga vencer. nabotama kati na Eu yesu nasci dentro de parce que Cristo. bible elobi na biso Porque a Bíblia nos diz, baye nyonso babotama kati na todos aqueles yesu que nasceram em Cristo, balongaka mokili bien eles aimé vencem o mundo bem lokola yo amado. obotama kati na Como yesu você nasceu em Cristo, ata bami na yo bien aimé batelemeli ainda yo que teus amigos se levantarem lokola contra yo ti, obotama kati na yesu como você nasceu dentro de Cristo, olonga bango você vai vencer eles. okolonga bango Você vai vencer eles. okolonga bango Você vai vencer nasambeli eles. nzambe na ntongo ya Eu oro a lelo Deus na manhã de nzamba hoje. papa na ngai Deus do meu Pai, abimisa yo molongi na que te ntongo ya faça lelo ser vencedor na quel manhã que de soit hoje. bitumba wana Não etelemi importa aquele combate que se etelema na levantou. ntongo bien aimé okotelema Levantando de okolonga manhã, você yango vai levantar e vai vencer etelema na aquilo. butu bien aimé Se okotelema levantando de okolonga noite, bem bango amado, você vai levantar e vai vencer eles. josé nzita yembaka José Ndita, ele cantou. alobaka kanganga foto Disse, faça-me, me tira uma Monanga fotografia. bien. Veja-me muito elobi bem. osala nini E amanhã você vai Boca fazer o quê? manga. Vai se admirar comigo. alobaka kanganga Ele foto disse, tira-me uma fotografia. monanga bien lelo Veja-me muito bem nde hoje. nazosufrir lelo Como estou a sofrer bokanga hoje. bafoto Faça-me fotografia. nde makambo ezosimba te Como lelo as coisas não estão dando certo hoje. bokanga bafoto Façam-me nde fotografia. nazangi mwana lelo Como falta filho bokanga hoje. bafoto Façam-me nde fotografia. nazangi mosala Como lelo faltei o emprego hoje. bokanga bafoto Façam-me me fotografia. yebaka yango ke Mas lobi saibam que amanhã, lokola nabengama mpo na como longa eu fui chamado para lobi bien vencer, aimé amanhã, bem amado, okokamwanga bien você aimé vai se admirar comigo, bem lokola amado. nabengama mpo na Como eu longa fui chamada para lobi vencer, bien aimé amanhã, bem amado, okokamwanga bien você aimé vai se admirar tika te bato oyo comigo. basekaka yo lelo Diga as pessoas que te riem bayo hoje, batongaka yo aqueles lelo que fofocam você ntango makambo hoje, ezosimba te lelo quantas coisas não estão dando certo bazotonga yo hoje, lelo eles estão a te ntango fofocar makambo hoje. eza komplike lelo Quantas coisas estão complicadas bazoseka hoje, yo bien aimé eles estão a rir de ti, tika te bem bakanga amado. yo foto Deixa que eles te tirem uma bakanga yo fotografia. foto Que eles te tirem uma lokola yo fotografia. obengama Como polonga você foi chamado para ntango ekoki vencer, bien o aimé tempo chegou, bem ntango amado. ekoki bien O aimé tempo chegou, bem ata amado. molili erumeli Ainda que as trevas demorar, sukasuka ntongo esalaka no nini final faz o quê? ata molili Ainda erumeli que a escuridão sukasuka demorar, ntongo esalaka nini não demora e ata amanhece. nagumeli na kolela lelo Ainda se eu demorar a lokola chorar hoje, molili egumelaka nango te como a escuridão não demora, lokola ntongo etalaka toujours como sempre amanhece, ata naleli lelo ainda que eu chorar ata hoje, molili egumeli na vi na ainda nga que a noite demorar na lokola minha vida, nabengama mpo na como longa eu fui chamado na para ntonga lelo vencer, ntongo ezotana mpo na na manhã yo de hoje, amanhã está na ntonga amanhecendo lelo para ntongo ti. ezotana mpo Na na manhã yo de hoje está amanhecer para ntongo ti. ezotana mpo na Na yo manhã de hoje está amanhecer nzambe para ti. azongengisa vi na yo Deus está a fazer brilhar a tua nzambe vida. azokosa lumière na vi na Deus yo está a colocar a luz na tua vida. kasi na yo fo milobaka Dentro de ti tens que nde dizer, naza nabotama mpo na longa conforme estou aqui, eu nasci para vencer. nabotama mpo na longa Eu nasci para vencer. nabotama te mpo balonga Eu não nga nasci para ser me nga vencida, nabotama mpo na longa mas eu nasci para ata vencer. bitumba famille ye na kolonga Ainda que yango vira o combate da família, eu vou bitumba vencer. bavoisin ye na kolonga Combate dos bango vizinhos, eu vou vencer. bitumba bakamangade ye na kolonga Combate dos bango amigos, eu vou vencer ata eles. kutu bango bitumba esote ye na babokilo na kolonga bango Ainda os combates do sogro, eu vou ata kutu vencer. babokilo no batelemi babundisa Ainda que kolonga teus sogros bango se levantarem para te parce combater, que você vai obengama vencer. mpo Porque longa você foi chamado parce para que vencer. obengama mpo Porque longa você foi chamado yo para oza vencer. moïse ya famille na yo Você és o Moisés da tua okufa te soki família. baplan ya nzambe nani ekokisami na Não vi vais na yo morrer se os te planos de Deus ainda não se concretizam na soki tua ozalaka vida. parmi baplan ya nzambe Se te você não estivesse dentro dos
plano de Deus. okufaka na ntango yo Você podia obotamaki morrer no momento que você moyiso nasceu. nga asalaka na baplan ya nzambe Moisés te não podia estar no plano de azalaka Deus. akufaka ntango babwakaki ye na Ele já mai podia morrer quando lhe deitaram na lokolo água. azalaki na baplan ya Mas nzambe quando ele estava no plano de lokolo azalaki na Deus, baproje ya como ele nzambe estava dentro do projeto de esengaki te Deus, akufa na kati ya mai ele não pedia que ele morresse dentro da esengaki te água. akufa na kati ya Não pedia mai que ele morresse dentro da lokola yo água. oza na baplan ya Mas como nzambe você está dentro do plano de lokola yo Deus, obotama como polonga você nasceu para pemeliwe vencer, kozala mosika a na arma da yo morte vai estar ata dentro de obeli você. oke na hopital Mesmo se você adoecer no yeba ke hospital, okokufa te saiba que não vais ata morrer. maladi wana Ainda elalisi que yo aquela doença vir te yeba deixar ke cair, okokufa saiba que te você não vai ata maladi morrer. wana elekeli yo Mesmo se aquela doença te yeba ke ultrapassar a okokufa cabeça, te saiba que você não eske vai mutu morrer. abotama longa zawa Será que aqui tem alguém que nasceu mutu para vencer? abotama po longa Será zawa que aqui tem alguém que nasceu soki para obotama vencer? longa telema Se você bien-aimé nasceu para vencer, mutu levante bem a abotama mão. longa zawa A pessoa que nasceu para Loba vencer kolo está aqui. Yesu. Diga, Senhor loba Jesus. kolo yesu Diga, Senhor Jesus. nabotama mpo na Eu longa nasci para vencer. nabotama te mpo Eu não balongaka nasci para ser loba kolo vencida. yesu Diga, Senhor nabotama Jesus. mpo na longa Eu nasci para vencer. bitumba nyonso Todo o oyo combate ya fami na da nga minha eza na família bokonzi te não tem ya poder kolonga bomoi na de nga vencer a minha vida. bitumba nyonso Todo o ya combate veni na nga da minha eza na família bokonzi te não tem ya poder kolonga bomoi na de nga vencer a minha bitumba vida. nyonso Todo o ya combate generation na da nga minha eza na geração bokonzi te não tem ya poder kolonga bomoi na de nga vencer a minha Bem-aimé, bata vida. kolonga yango Bem amado, tokoteka começa a koko vencer Yesu. isso, oremos em nome de Jesus. bondela bien-aimé Ore, bem amado. Priez, bien-aimé. Yo zo sambela sambela. Você que está a orar, continue a orar. Yo solo bepa na nzambe loba. Você que está a falar a Deus, continue a falar. Obotama polonga. Nasceste para vencer. Obotama pozala na échec te. Nasceste não para na derrota. Obotama polonga. Nasceste para vencer. Yebisa nzambe. Diz a Deus. Nabotama pona longa. Nasci para vencer. Nabotama balonga ngate. Não nasci para ser vencido. Nabotama pona longa. Nasci para vencer. Nabotama pona kende liboso. Nasci para ir em frente. Nabotama pona kosala simba. Nasci para trabalhar e dar certo. Nabotama pona bala. Nasci para casar. Nabotama pona zala riche. Nasci para ser rico. Nabotama pona zala mutu ya Nasci famille. para ser a cabeça da família. Nabotama pona longola soni ya Nasci para famille. tirar a vergonha da família. Nabotama pona pesa kombo na famille na Nasci ngai. para nome na minha família. Ate ezoyinda epa na ngai ekoyinda te. Tentar escurecer para mim não vai escurecer. Ate eza pasi epa na ngai ezala pasi Está te. difícil para mim não será difícil. Wow. Yoka Ouça, loba na kombo na Yesu. diz em nome de Jesus. Loba bien na kombo na Yesu. Fale bem em nome de Jesus. Porte nyonso Toda a porta oyo ekangama na famille na está ngai. fechada em minha família. Nga nafungoli yango lelo. Eu abro hoje. Oh, loba oyo ekangama na famille na ngai. Está fechado na minha Nga família. nafungoli yango lelo. Eu abro hoje. Loba nafungoli yango Eu lelo. abro hoje. Porte nyonso Toda a porta oyo efungwama está aberta. ekotisa esheke, Pode entrar derrota. ekotisa kolela. Pode entrar choro. Nazokanga yango lelo Está fechado po hoje. tobotama te po tolela. Banda kokanga porte ya liwa, banda kokanga porte ya kolela, Fecha a porta do choro. banda kokanga porte ya pasi. Fecha a porta do sofrimento. Porte ya esheke eza te epa na yo. A porta de derrota não é para você. Mhm.
Au nom de Betelana Nunzame Maboko. Aplaude fortemente para Deus. Sala mouvement loba na koti na kan ya balombi. Faça como vai entrar no campo. Oh sala ngo bien na koti na kan ya bariche. Também entrar no campo dos ricos. Sala bien na koti na kan ya Também balombi. entrar no campo dos vencedores. Okoma oyo ozo déclarer na kombo na Yesu. Está declarar em nome de Jesus. Nalobi okoma oyo ozo loba. Torna aquilo que tu estás a falar. Bakomisa yo te me yo koma. Se não te torna, que você se torna. Amen no so convaincre nga te. Teu amém está Eyana bato mosusu bakomisa bango te ye moko akoma. Eyana bato mosusu babalisa bango te ye moko abala. Basalela ye cotisation te abala. Eyana bato mosusu bakoma na mbongo te mpo bakomisi bango me ye moko. Nakanisi mutu moko aloba ngai yeyo. Eloko bakomisi yo O que te tornaram, baosakana na yo. vão brigar contigo. Soki aza boye Se ele é assim, eyanga é por causa de mim. omoni mbongo aza nango Sabe onde que ele tem? soki nga te Se não fosse eu, me oyo moko okomi porque você vai se tornar. obeta tolo nango Vai bater peito contigo. okoma oyo moko ozoloba Então aquilo que tu estava a falar, nazoloba na moto azondima yango aquele que crê, loba ngai David fala, eu blemi, baokomisa nga te não me tornará. nakokoma oyo nga moko nazoloba Tornará aquilo que eu estou a falar. omoni libala na ye tosufra boye libala na ye O casamento dele, kapo abala só para ele casar, tosala boye você sofreu. omoni mosala oyo Esse trabalho, tonyokwami nango sofremos com isso. alleluya Amém. bao bandoloba mpo batiaki liloba basalaki eloko Vamos falar porque puderam uma palavra. nalobi na moto azoyoka Mas fala dele que está me ouvindo. obotama mpo longa Deseje para vencer. koma oyo ozoloba Torna aquilo que você está a falar. ah. moto oyo azandelaka ye akufa kino ye okokoma moto oyo akokufa te kino ye